Teraz Czekaj. biegnij tam. Biegnij. Dawaj. Biegnij. Sony. Dobry pies. Pięknie, pięknie, pięknie. No dawaj. Dawaj tam daleko. Zostań. O! Grywam. Łapa. Łapa. A daj głos. Waruj. Jeszcze raz Ewcia. Jak zje? Siad. Łapa. A druga. A piątka. Piątka. O tak. Daj głos. Waruj. Siad. Siad. Grzeczny pies. Dobry pies. Dobry. A jeszcze pomachaj uszami. Pomachaj uszami.